Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan-kawan semua, alhamdulillah kembali lagi bersama kami di Rumah Pengobatan Alternatif STIS Nurul Wali. Terus ikuti channel kami dengan mengaktifkan tombol lonceng, karena di channel ini insya Allah kami akan banyak sekali berbagi tentang tips dan info seputar kesehatan, baik dari segi pencegahan, pengobatan, dan berbagai metode terapi, serta ramuan-ramuan herbal yang mudah Anda lakukan, Anda buat di rumah tanpa harus bersusah payah. Terus ikuti dan beri dukungan kami terus dengan mengklik tombol like dan subscribe sebagai dukungan bagi kami. Bersama kami, mari maksimalkan ikhtiar untuk menggapai hajat dan kesembuhan. Pada kesempatan video kali ini, kita akan berbagi bagaimana cara mengatasi batuk dan flu serta gejala yang menyertainya dengan teknik terapi yang simple atau mudah sekali Anda lakukan di rumah. Tapi khasiatnya insya Allah sangat mujarab sekali. Apa yang kita lakukan, kita hanya akan menterapi kepada area dua telapak tangan dan punggung tangan, atau kita sebut sebagai sisiin, yaitu telapak tangan bagian ini, ya, sisi telapak tangan yaitu sisiin, dan area sisi yang yaitu area punggung telapak tangan. Bagaimana cara terapinya? Perhatikan ya gambar yang ada di atas ini. Ya, perhatikan gambar atas ini. Ya, di sini sudah kita berikan titik-titiknya. Baru setelah itu kita akan ajarkan bagaimana cara teknik terapi di titik-titik tersebut. Terapinya sih simpel. Jadi kita boleh terapi di salah satu tangan kita saja, baik tangan kanan ataupun tangan kiri. Tapi kalau mau maksimal, kita boleh lakukan ke dua telapak tangan kita dan punggung telapak tangan. Nah, jadi kalau mau maksimal dua-duanya boleh diterapi. Kita contohkan pada tangan sebelah kiri ya, biar lebih mudah nyontohinnya. Ya, tadi sudah kita lihat gambar di atas tadi ya tentang titik-titiknya. Pertama yang kita lakukan ya, pada titik yang tadi diberikan tanda warna biru, yaitu di pangkal dari ibu jari tangan, ini yang menyambul, ini menyambul agak menyambul di sini ada dua titik. Ini korespondensi bagian titik paru. Nah, ini kita pijat atau kita lakukan akupresur searah jarum jam, searah jarum jam. Jadi boleh kita pencet begini 10 kali. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Titik yang satu lagi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kalau sulit dan repot buat terapi memutarnya ya atau memijatnya, boleh pijat dengan pijat cubitan. Ya, taruh jempol di bagian ini, ditaruh jempolnya. Nah, ini tekuk tangan ibu jarinya di belakang, kemudian telunjuk jari ditegukan seperti ini. Kita pencet nih seperti nyubit nih. Jadi ke arah ini. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ya, selesai. Jadi dua cara boleh dilakukan. Boleh memutar searah jarum jam di satu titiknya, kemudian atau boleh mencubitnya dengan cara seperti ini. Jempol diletakkan seperti ini ya, di ibu jari, di bawah ibu jari itu punggungnya, kemudian telunjuk diletakkan seperti ini. Nah, ini tinggal tarik begini aja, mudah. Oke, kemudian kembali kita ke step berikutnya. Setelah korespondensi bagian paru kita terapi, ini kita terapi bagian di antara ruas tengah daripada ibu jari yang tadi kita berikan tanda biru juga. Ini cara terapinya, dia ditarik ke bagian atas ya. Boleh tangan seperti ini, boleh 1 2 3 4 5 6
7, 8, 9, 10. Selesai. Ya, kita lakukan pada titik yang berikutnya, yaitu ujung ibu jari di bagian sini. Kita bisa putar seputarannya itu 10 kali berlawanan arah jarum jam. Ya, berlawanan arah jarum jam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemudian ujung-ujung jari yang lainnya sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jari kelingking 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya, selesai. Kemudian titik berikutnya ada di area sisi yang, ya, atau punggung telapak tangan. Nah, kalau kita tekuk seperti ini ada tulang, ya, maka titiknya di bawah tulang ini. Kita bisa tarik, pijat ke arah area atas, ya, ke area atas 10 kali. Seperti ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemudian pada titik jari yang lainnya bisa kita lakukan seperti ini. Jadi sekaligus di dua sisi. Ya, perhatikan. Taruh jempolnya di punggung setiap jari. Kemudian jari telunjuk ada di bagian telapak dari sisi yin jari tersebut. Nah, jadi begini. Coba. Jadi tariknya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Begitu juga dengan jari yang lainnya. 1, 2 dengan tekanan, 3, 4 sampai 10 kali. Ini juga sama. 1, 2, 3, 4, 5, terus lakukan 10 kali juga pada jari kelingking. Nah, setelah itu titik berikutnya adalah titik LI4. LI4 itu adanya di antara jari telunjuk dan ibu jari, ya, di tengah di antara jari telunjuk dan ibu jari. Jadi cara gimana carinya? Carinya coba rapatkan jari telunjuk dengan jari ibu jari kita. Maka kita akan dapati ada bagian yang menyambul ke atas, ya, seperti menggunung nih. Nah, seperti menggunung ini bagian yang menyambul. Maka di ujung bagian menyambul ini adalah titik LI4. Nah, baru kita lepaskan. Nah, kita pencet, kita tekan, boleh kita putar, ya, searah jarum jam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, lakukan pada titik ini 10 kali putaran, istirahat sampai 3 kali berurutan, ya, 3 kali. 10 selesai, lakukan lagi 10 kali. Kenapa ini lebih banyak? Karena pada titik ini, ya, terkandung banyak sekali neurotransmitter yang ada di dalamnya, yaitu senyawa kimia yang ada dalam tubuh kita yang fungsinya itu untuk menyebarkan pesan ke anggota jaringan yang lainnya. Itu. Jadi ketika ini ditekan mungkin agak sedikit nyeri, tapi dengan seperti itu neurotransmitter yang ada di dalam titik ini itu akan menyebar ke seluruh jaringan bagian tubuh kita yang kita tuju. Oke. Nah, setelah selesai ini dilakukan semuanya, nah, kita bisa lakukan kepada kedua belah tangan kita, baik tangan kiri maupun tangan kanan. Nah, ini sudah cukup sebenarnya. Tapi kalau mau lebih maksimal lagi, kita akan tambah dengan terapi tambahan menggunakan koyo. Ya, ini kita cukup gunakan koyo. Nanti kita tempel pada titik yang digambar itu, yang sudah kita beri titik, yaitu bagian ibu jari saja. Ya, titiknya nih.
Berarti titik 1, 2, 3, 4, 5. Kita butuh 5 titik ini kita tempelkan koyo. Maka koyonya bebas, koyo apa aja. Ini boleh kita potong. Ya, kita potong kecil-kecil. Ya, setelah diterapi tadi, kita potong kecil-kecil. Ini jadi 5 potongan. Ya, 5 potongan. 5 potongan kecil-kecil cukup. 1, 2, 3, kemudian 4, 5. Oke. Pertama, kita tempel di bagian korespondensi paru. Ya, batuk itu kan parunya bakterinya menyerang paru. Nah, titik ini kita tempel saja. Kita tempel titik ini. Ya. 1 di sini tempelnya. Kemudian kita tempel lagi, 1 lagi. Oke, di titik ini ya, sesuai titik yang digambar tadi ya kawan-kawan semuanya, titik ini. Kemudian titik ruas tengah dari ibu jari kita buka dulu. Oke, kemudian kita tempel di bagian sini ya, bagian sini kita tempel, bagian sini ya. Kemudian 1 lagi agak kecilan ya, di titik yang keempat. Ini kalau di korespondensi basic, di titik ini adalah titik hidung ya, area hidung. Jadi biar flu-nya itu cepat reda gitu ya. Nah, di bagian ini kita lihat, ini kan ada garis ruas pertama dari ibu jari ya, ruas pertama dari ibu jari. Kita tempelnya di atas garis ruas ibu jari ini, jangan di garisnya tapi di ruasnya ya. Berikan jarak di antara ruasnya, ini seperti ini ya. Kemudian 1 lagi, ini kita tempel di ujung dari ibu jari, ujung ibu jari. Nah, ujung ibu jari tempelkan di bagian mari ya kawan-kawan. Nah, ini ditempelkan ya, tempelin seperti ini, tempelin seperti ini. Ini terapinya mudah saja, seperti ini tempel. Kalau kebesaran boleh dikecilin ya, boleh dikecilin. Nah, seperti ini. Nah, ini cara terapi untuk memaksimalkan terapi tadi. Jadi setelah diterapi dengan terapi tekanan, pijatan, akupresur di semua titik yang tadi sudah saya ajarkan, kemudian ditempel koyo dengan merek apa saja di titik, hanya bagian titik yang digambarkan, sudah diberikan gambarnya, yaitu diantara sekitar ibu jari ini ya. Ini boleh dilakukan ke 2 tangan, 2 ibu jari, atau 1 saja boleh, tapi untuk maksimal tempel juga di ibu jari yang kanan. Nah, untuk terapi pijatan pada area yang sudah diberikan tanda dan titik-titik pijatan yang sudah diberikan tanda tadi, ini bisa dilakukan sehari sebanyak 3 kali. Misalnya di pagi hari, kemudian sore hari, dan malam hari. Nah, di terapi ketiga boleh kita menambahkan terapi tambahan tempel koyo di bagian area seputar ibu jari. Ini dilakukan di terapi yang ketiga di malam harinya. Karena batas usianya untuk terapi tempel ini kurang lebih sekitar 12 jam, dan pagi itu bisa kita lepas atau bisa kita ganti dengan yang baru. Lakukan terapi ini di rumah ya, dengan sesuai mengikuti arahan dari kami. Insya Allah Anda akan merasakan khasiat yang luar biasa dari terapi yang mudah dan simple ini. Mudah-mudahan ini bermanfaat bagi kita semua dan menjadi wasilah datangnya kesembuhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.